tura numéro mekmika. Nga t-id-naf. Sonia. Melmi akka d-yerfed tilifun, melmi akka yegra aqerru-s. Allô. Awa, dagi n Dda Remḍan tagi. Allô. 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 Azul a yemma. Allô, Mekmik. Nekk d Mekmik, ih, d nekk. Anṣuf yes-m. Anta kemmini, ma ulac aɣilif? Azul. Azul fell-am. Anta? Ah, d nekk Dehbiya. Kini Dehbiya. Anta nna Dehbiya? Dehbiya, tameṭṭut n Remḍan. Mais anwa Dda Remḍan, a yemma, ad teẓreḍ belli mačči yiwen Dda, mačči yiwen n umɣar Musti kini. Dda Remḍan, Dda Remḍan, c'est bon, c'est bon. Ssawleɣ-ak nekkini xaṭer ḥwaǧeɣ-k. Di lxir, neɣ di lxir kan? Ah, lxir tafeḍ, d lxir. Ɣef wacu yeɛni? Ḥwaǧeɣ-k, ḥwaǧeɣ-k kan, ttṣḍileɣ. D nekk i s-isṭin i Dda Remḍan, ih. Teɛǧeb-am ihi? Ah, telha d taxlaft. Ah, wa, lḥemdulillah, même nekkini ur aṭas i d-iqqaren, qqaren belli c'est la meilleure coupe i txedmeḍ di ḥayat-ik. Ah, ouais. Ilaq ad teẓreḍ belli seg wass-nni, les maisons de retraite, les hôpitaux, les confinés, tilifun-nni ur iḥebbes ara s uṣuni. Ah, d ayen ɣef ay k-n-ssawleɣ, justement. Ad nruḥ-aɣ. Aql-iyi. Aniwa la tondeuse? Ah, ttraǧuɣ, ɛeslama. Aḥid. Ad tt-in-awiɣ. Aql-iyi s axxam n Dda Remḍan. Ih, ẓriɣ à peu près anda yella. Ih, ẓriɣ. Xaṭer la dernière fois iɛedda-d ɣur-i, ẓriɣ à peu près anda yella. Mi qrib ad naweḍ ad nsiwya. Ṣaḥit. Awa, yeffeɣ fell-i uvirus-agi nekkini. Arǧu kan. Awa, ad tekfu taluft-agi, ata, dɣa ad ldiɣ les salons de coiffure ara ldiɣ, mačči d, voilà, jemɛet grawzi kan bi kembi. Dda Remḍan, ruḥ tura keččini, ha. Commence à steqsiḍ tuɣalin n ṣṣeḥ. Destination Dda Remḍan. Oui, Dda Remḍan. Kini, Mik Mik, coiffeur à domicile. Mačči d Dda Remḍan wagi, c'est bizarre. Azul fell-am, kečč d Dda Remḍan? Ah, s tama akk d cclaɣem i d-tufiḍ. D axxam n Dda Remḍan wagi? D axxam-is, ih. D kemm i d-isawin, d tameṭṭut n Dda Remḍan? Kini d tameṭṭut-is, ih. Allah ibarek. Nekkini d Mik Mik, coiffeur-nni à domicile. Voilà, aql-i usiɣ-d, ad nebdu axeddim. Ay, bismillah. Aba, mreḥba. Bismillah. I commencer. Meɛna waki winna mačči ar waki mu k-n-ssawleɣ, ah? Ah ouais? Ah, non. Waki d taɣtin i t-id-uɣeɣ, waki. Commencer, dagi commencer, neɣ anda? Ɣer à domicile, meɛna deg ubrid ad txeddmeḍ. Ah, nruḥ s axxam, ihi. Ay, s axxam. Bismillah, bismillah, bismillah. À domicile, mačči deg ubrid. Voilà. Ah, ouais, c'est un plaisir. Ɣer waki, dagi tettseṭṭileḍ, neɣ mačči d acbab tettseṭṭileḍ, neɣ d tibḥirt? Ah, nekk ayen akk i d-ipasin, a yemma, ttseṭṭileɣ, ayen akk i d-ipasin. Waki mačči d aseṭṭil, ihi, waki mačči d akuafur. Ad nruḥ ad s-nkemmel i Dda Remḍan, ih. Akuafur, Dda Remḍan, ulac acu ad s-txedmeḍ. Ad nruḥ ad s-nkemmel i Dda Remḍan, ih. Dadda-k Remḍan tettseṭṭileḍ-as, dayen. Akcem-d s axxam, mačči d medden. Tura d tamussni tura. I Dda Remḍan, ulac-it waqil? Yella. Menwala iruḥ umɣar. Neɣ tkunfini akk ddunit tura, ur sɛiɣ wa yeffɣen. Ur d-qqar ara dagi amseṭṭi, tura ur tesɛim ara jardin neɣ la cave. Ur ad d-tkecmeḍ direct s aseṭṭel, rǧu tura di lɣar, ad nsew lqahwa, ad nsew, neɣ un jus, neɣ lḥaǧa. Wallahi ma lqahwa ma nniɣ-d aya. Akken teẓriḍ amrabeḍ ur icerreṭ ara, mais ma as-tefkiḍ ur d-iqqar ara aya. I lqahwa ad tt-id-teswa. Lliɣ d-fkeɣ akersi-ihi. Mačči ad tesweḍ s ibeddi. Tura. Ati. Lecɣal akken ahat déchargin deg ubrid. Rnu-yas ciṭṭaḥ, on sait jamais, wala xas charge-itt. Axaṭer acebbub n tyawin, mačči am ucebbub n yergazen. La spécialité n yergazen, mais pourquoi pas, ad txedmeḍ mixte abrid-agi. Ad txedmeḍ am tin n Remḍan, vite fait, n Dda Remḍan, zzz, vite fait, vite fait, bien fait. Atta lqahwa s sskeṛ. Ad am-ibarek Ṛebbi. Ataya. Ah, commence à se tuɣal ṣṣeḥ waqil. Awa xedmeɣ coiffure à domicile. Akkagi même ttḥewwis ad ttḥewwiseɣ normal. Parce que xedmeɣ coiffure à domicile, même la police ma iḥebsen, sen-kkseɣ la carte. Mik, mik, coiffure à domicile. La yeǧǧen ad ɛeddiɣ. Ay, acu d akka? Acu d akka? Axzu cciṭan. Telha zeɛma, teccarji, tmuqel akka ma teccarji. Ad tmuqel akka ma teccarji, telha. Ay, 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 twexxeḍ-iyi. Ay, ma twexxeḍ-iyi. Tefkiḍ-iyi tacemmaɛt. Amek ara ffɣeɣ akkagi tura? Amek ara ffɣeɣ? Keččini tugadeḍ amek teffɣeḍ? Twexxeḍ-ak. Ila d-ak Remḍan ur teẓriḍ ara tacmat i s-tefkiḍ. Wallah ma yekk-as-fkan tacmat, d Dda Remḍan iɛedda-d s axxam ad isew lqahwa, axaṭer nekk sɛiɣ problème akked général-inu, iwweḍ-d ad isew lqahwa, imken kemm i s-d-isawin ur ẓriɣ ara, yeɛreq. Au lieu ad isiwel s tilifun, isawel s la tondeuse, mbeɛd xedmeɣ-as tour d'oreille, qeɛdeɣ-as-tt-id. Ula d keččini ma bɣiḍ ad s-xedmeɣ akken, ad k-tt-id-qeɛdeɣ, ad as-kemmleɣ. Ay, Dda Remḍan, de toute façon, aqerruc-is am tebṣelt, d ayen i yesɛa, d aɣaleb, mačči ma ad t-cebbeɣ akkin. I kečč d acu tesɛiḍ? D acebbub i tesɛiḍ ula keččini, ha? Kif kif, d acebbub ula keččini, ha? A yemma, yemma, yemma. Ya ma bɣiḍ ad k-tt-id-ṣeggmeɣ ula keččini, ad as-kemmleɣ, ad as-kemmleɣ. Ma ulac, ruḥ akken attan tesɛiḍ lkarwa deg uqerru, maɛlic. Awa, twexxeḍ-iyi a Nna Dehbi. A Nna Dehbi. Awa, cebbeɛ, ma tt-id-kemmleḍ kan, ha? Ah, akken tebɣiḍ, ha? Kemmel-itt-id, kemmel-itt-id. Ruḥ, truḥ. Ruḥ a mik, mik, ruḥ. Ah, xaṭer seg wakka. Awa, a Nna Dehbi, nekk Dda Remḍan ḥudreɣ, tefkiḍ-d ṭabli professionnel. Sac poubelle ad tserseḍ. Eh, waki, on travaille avec les moyens du bord. Travaille avec les moyens du bord. Ah oui. Kina xedmeɣ tafremlit acḥal n snin, ur nesɛi ara le matériel. Keččini ad tḥewwiseḍ professionnel. A Nna Dehbi, am d-ɛeggneɣ kan belli d acebbub, d aseṭṭi, aseṭṭi, mačči d coronavirus i k-, teẓriḍ. Umumi akk ccɣel-agi. Coronavirus yusa-d, ur nebni ara fell-as, ur s-d-nhegga ara. Ah, mik, mik, ruḥ, coiffure à domicile. Oui. Arroseur arrosé. Ḥader kan imeẓẓuɣen-iw ur n-tedda ara yeɛni-t-id. Ẓriɣ kečč d acebbub, ẓriɣ acu ara xedmeɣ. Akken i s-txedmeḍ i Remḍan ad ak-xedmeɣ. Da, ayen txedmeḍ i Remḍan ad ak-t-xedmeɣ. Yusa meskin yeǧǧa lha kan, yerna yerwa lferḥ, yusa-d yenna-yak ufiɣ coiffure à domicile. Ma teḥwaǧeḍ siwel-as. Ah, ṣaḥa, ṣaḥa. Ɛreḍ-iyi-d. Ɛṭikem ṣaḥa. Jamais tkellex-iyi tmeṭṭut di ḥayat-iw. Aha. Mxalaf n tilawin, la tigad iḥercen, mačči kif kif-itent irkul. Keččini tkellxeḍ-as i umɣar meskin, teqqareḍ twalaḍ kan iruḥ uqerruy-is, ur yeẓri acu ixeddem, dɣa teddiḍ fell-as. Tefkiḍ-as tacmat. Ur ttḥerrik ara xaṭer ad k-ḥazeɣ, nekkini ur ssineɣ ara, mačči d takwafurt. Deg uqerru-k i k-ḥefḍeɣ. Ḥfeḍ, ḥfeḍ, ḥfeḍ. Aqerru-s yeččur d acebbub, nekk ilaq ad txellṣeḍ keččini double n win i k-ixelleṣ Remḍan. Ad xellṣeɣ, ad xellṣeɣ. Ixuṣṣ ixelleṣ, ad ttxelliṣeɣ yeɛni. Acu ad txelliṣeḍ, acu ad txelliṣeḍ? Ma. Acu ad txelliṣeḍ akka ya? Aql-ik teqqimeḍ i yiṭij ɣef yiman-ik, terwiḍ ṛṛay-ik. Macaroni fkan-aɣ 15 jours confinement, kemm akka ay tefkeḍ 3 mois. Ah, tamecwart ad d-imɣi, ur ttaggad. 3 mois l'isolement direct. Akka trois. Ila wasmi tseṭṭiḍ i umdan di ḥayat-im? Ah, jamais. Axerfi neɣ rien? Non, jamais. Nekk xedmeɣ d tafremlit, mačči d di lfirma i xedmeɣ. Tafremlit i txedmeḍ? Ah oui. Akum tettseṭṭimt kan i lyaɛut n imuḍan. Ha? Ah, tura d-tban lexbayṭ-is. Nekk d coiffeur à domicile. Ma nnan Dehbiya, d takwafurt domicile. Ayɣer kan a Dehbiya? Acu m-xedmeɣ? Acu s-teḥkayt-agi? Ha? Ayɣer? Amek ayɣer? Ur twalaḍ ara ayɣer? Lukan d timenɣiwt ur m-tenɣiɣ Dda Remḍan, i txeddmeḍ ara taḥkayt-agi? Ah, xedmeɣ ayen ssneɣ, d ayen i ssneɣ, mačči d takwafurt nekkini, ah. Bezzaf. Amek ara ffɣeɣ tura nekkini, ur tugadeḍ ara Rebbi? Hey, d-wayen la police kan ad ǧǧan tizi-w, tizi ɣer lberr. Anwa ara teffɣeḍ? Anwa ara ffɣeɣ? Ad ruḥeɣ s axxam-iw. Anwa ara ffɣeɣ? Ah, ulac tuffɣa. Ulac tuffɣa. S anwa ara teffɣeḍ? Dagi ad qqimeɣ ihi. Dagi ad teqqimeḍ, ad ternuḍ ar dadda-k Remḍan, umi txedmeḍ akken, puisque tettemcabim kif kif amek txedmem i uqerray-nwen. Anda yella Remḍan, dadda Remḍan, justement, anda yella? Atan di la cave. Di la cave? Ah oui. Acu ixeddem di la cave? Di la cave, axaṭer iwin-t-id la police, nnan-d atan awal asbiṭar iderwicen, neɣ efk-as amkan isolé, atan nniɣ-as ruḥ ad tawiḍ ar la cave. Di la cave i yella dadda Remḍan? Ah, di la cave. Ur d-yettali ara ar dagi? Acu ixeddem dagi, lukan avirus? Amek safi yuḍen aṭṭan-nni? Yezmer lḥal, axaṭer di berra i yeṭṭes. Safi nekk ad rnuɣ ar ɣur-s. Ha? Ad ternuḍ, ad ternuḍ ar ɣur-s. Safi di la cave i yella? Di la cave i yella. Umeɛna ɣur-s ansi anga yeẓer belli deg uxxam i yella. Oh. Axaṭer iǧǧa mazal-it en garde à vue. Safi tura meskin netta yeǧǧa di garde à vue i yella. Ah oui, ma tṣubbeḍ ar ɣur-s, ḥda kan anga yeẓer belli daki deg uxxam i yella. Nekk acu ara xedmeɣ mbeɛd deg ukessar? Mbeɛd ḍebber aqerruy-ik, qqim akked-s, ma telluẓem, ali-d as-tawiḍ lmakla, ma ulac qqimet ukessar. Safi ternuḍ ɣer lḥebs ula d nekkini. Ad ternuḍ. Ah, ya Rebbi. Ad ternuḍ, axaṭer ayen txedmeḍ ad teččeḍ seg-s. Wa Dda Remḍan! Wa Dda Remḍan! Oui, aql-i da. Wa Dda Remḍan! Ak qqareɣ aql-i da. Wa Dda Remḍan! Alamma. Anda kan iḍ-ak? Aql-i da. Azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Remḍan. Azul fell-ak a Mexluf. Acu i k-id-iwwin ɛla Rebbi à ton âge ar garde à vue? I tura nekkini ffɣeɣ ad lḥuɣ ciṭ. Arǧu a Dda Remḍan, tikli c'est interdit depuis, segmi akka yebda uvirus-agi, interdit. I tura ɛla kulli ḥal, interdit. Umeɛna, nekkini ffɣeɣ-d ad lḥuɣ ad xedmeɣ quelque part, mačči axaṭer la marche, mazal ad nuɣal ar wigad-agi. Mi ara yekfu yak lhemm-agi, ad nuɣal ar ɣur-sen. Mi keččini d acu k-yuɣen? Aql-ak ad tettquddureḍ akk d idammen. A Dda Remḍan, arǧu, arǧu, ara d-fehmeɣ. C'est-à-dire, keččini tennuɣeḍ, mi k-id-wwin ar ur tennuɣeḍ ara? Ur nnuɣeɣ ara, d tikli ay leḥḥuɣ, ufan-iyi-d la police bla l'autorisation, wwin-iyi-d. Exemple, c'est interdit, nekkini, teẓriḍ amek. Tamuḥeqranit-agi. Nekkini a Dda Remḍan, ruḥeɣ-d ad aziɣ, naẓer belli sɛiɣ droit ad ffɣeɣ 1 heure, sans autorisation. Après, wwḍeɣ-d ɛiwen lak akken, ufiɣ-d waḥed 20 n les jeunes, xeddmen abarbecue. Saɣen-as barbecue à fond, akked la musique. Mbeɛd ruḥen-d la police, as-qqaren tjinim, c'est interdit, tjinim. Mbeɛd, c'est la police-nni yemken jeune, d iḥeffaḍen. Les jeunes-nni ɣiyen deg-sen, ad ten-kkaten, d afraḍ nekkini, ruḥeɣ ddmeɣ-d les jeunes, zwareɣ si les jeunes-nni, baf, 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 ɣḍiɛeɣ-ten akk, wwiɣ-ten-id akk dqiqa, mbeɛd kettren-d la police-nni, kemmleɣ-ten. Après, ddmen-d yesyaḥ. Tekfiḍ-ten? Kfiɣ-ten a Dda Remḍan. Ah oui. Ah oui. Iban aqerruy-ik akk yesquddur d idammen. I keččini, tu es sûr, yeɛni, teffɣeḍ kan akka d-iwet ubeḥri akkagi, parce que tesɛiḍ droit ad teffɣeḍ akka iwet ubeḥri, ẓriɣ. Ɛla kulli ḥal, meɛna nekkini, lmuckal, c'est que abrid n Ɛeddan, ṣṣabra. Ixdem-itt ukwafer. Ṣaḥ. Ṣṣabra, mi d-kecmeɣ, ufiɣ-d iman-iw, tenna tameṭṭut, ad teqqar, ruḥ ad yi-d-tawiḍ l'attestation belli ur tehlikeḍ ara. Ruḥ ɣer la clinique. Di la clinique, nnan-iyi-d ilaq ad tconfiniḍ 14 jours bac akken ad teẓreḍ ma thelkeḍ, ma ur tehlikeḍ ara. Ur texdem ara test? Awa, ugin, qqaren, c'est trop tôt, ur tehlikeḍ ara. Ṣaḥ. Alors tura aql-i leḥḥuɣ seg uxxam ar berra, seg uxxam ar berra, seg uxxam ar berra. Je fais le va-et-vient. Armi k-terfed la police. Armi yi-refden, wwin-iyi-d ar dagi. I tura keččini, d acu-tt sac poubelle-agi? Ah, sac poubelle-agi a Dda Remḍan. Tura, par exemple, ad tt-triniɣ ma neffeɣ la prochaine fois syagi. C'est-à-dire, ad tleḥḥuḍ, par exemple, ad tleḥḥuḍ, ad tleḥḥuḍ, ma tesɛiḍ l'autorisation. Mbeɛd ad tsuni la police. Suni kan la police, suni kan. Titu, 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 titu. Tura d tineggura n leɛmer.